Mieux c'est. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ a Maǧid, sinon ahat tura balak d lawan ad testeɛfum, daɣen i kunwi kif kif, abrid, et puis ugaden yellan dinna kif kif. Azekka, c'est rebelote. Ad wen-d-iniɣ tamurt, tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tesmeḥsem. Ǧǧiɣ-awen talwit a Maǧid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, tanemmirt-ik i keččini i d-yefkan deg wakud-ik di, deg mi d asrid-agi, aql-ak dagi telliḍ. Taḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Karim, Karim Wagnun, azul fell-ak, s ufis-ik nniḍen. Maǧid, semmeḥ-iyi kan a Karim, wala le message-agi n winat n wuccen, yenna-k yella win yellan si la Grèce, je sais pas, est-ce qu'il y a une organisation si la Grèce, neɣ wid ad d-iruḥen, ma yella un moyen, s yerr bnadem awal, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, kečč i yettarran ddeɛni-k akk ar tenqiḍin-agi, d ayen igerrzen. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Karim n Wagnun. Azul fell-ak a gma-tneɣ Karim, ansuf yes-k tikkelt nniḍen. Akken i nessaweḍ ar ɣur-k, ma d acu ad d-ternuḍ a gma-tneɣ Karim? Ssarameɣ akka s multiplier les actions-agi, gma-tneɣ-agi d-yulin dagi Toulouse, kini cwiya iqerreb ɣer Toulouse, voilà, zemreɣ ad dduɣ a gma, voilà. Puisque mazal trois places, zemreɣ ad dduɣ nekki. Gma-tneɣ Karim, tanemmirt-ik. Ma tebɣiḍ ad ken-rreɣ en contact, kečč d gma-tneɣ Malek. Gma-tneɣ Malek netta, mačči kniɣ d imḍebber dinna di Toulouse. Ad ken-rreɣ en contact, ulac ugur, neɣ kteb-as i privé ma yehwa-yak diɣen. Dɣa igerrez, atan terniḍ-d keččina a Karim, ṣafi, ur mazal a gma-tneɣ Malek snat les places. Am akken i d-nenna diɣen, ma llan wid yesɛan tikeryas, bɣan ad ruḥen i yiman-nsen, ad kontaktin kan Karim, wakken diɣen gma-tneɣ Malek, wakken ad ḍebbren diɣen wid ara yeddun yid-s, wakken ur tettruḥ ara tkerrust akkenni i yiman-is, bla ma, voilà, ad truḥ i yiman-is, win yufan, meqqar ad nernu kra n Yiqbayliyen, win i d-yernan, rbeḥ a tafat. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Luṭfi. Gma-tneɣ Luṭfi, azul fell-ak tikkelt nniḍen. Atan yezzi-d i wawal ar ɣur-k s temɣawla. Kini ɣer usaweḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Luṭfi. Tanemmirt, gma-tneɣ Lmajid, snat tajmilt i gma-tneɣ Dda Malek At Lḥusin, daɣen i d-ifkan tiɣri par rapport à les places ad yilin, widak ay yeddun. Donc, atan comme par hasard, yeɛni gma-tneɣ Karim yebɣa ad yeddu did-s, donc t-contacter en privé, neɣ mačči d ugur annect-agi. C'est ça, l'information, gma-tneɣ Lmajid, mačči d akkagi i yesri d winat, telha mliḥ, mliḥ, l'information partout, hein. Chaque fois tili l'information, chaque fois tili les informations i yellan, lɛibad ur ẓrin ara, yezmer yiwen ad d-yali par hasard kan, yettili deg le sud, ama di Toulouse, ama d yir tamnaḍt i yellan deg le sud. Gma-tneɣ Dda Malek yefka-d tiɣri-agi d winat, sina yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Gma-tneɣ Lmajid, nekki bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, ma d-fakeɣ tura awal-iw, si c'est possible ad txedmeḍ un résumé kan par rapport les actions ad yilin, en tant que kečči i yellan d imḍebber i yeɛnan akkit les communications sridat. Ma ulac ugur, ad t-id-tefkeḍ kan akka s lemɣawla, anda ad tiliḍ à partir de demain, ensuite, ma ad tiliḍ deg tikli d warrac-nni-nneɣ, alma d le 27, ma ulac ugur a gma-tneɣ Lmajid, acku kkin akken Dda Ḥmed zgellin, tettruḥu ciṭuḥ la mémoire d winat, malgré nettmarki, nettmuti ayennat, nuɣal d imɣaren daɣen nekkni, acku widak i ɣ-d-isellen akka tura, lɛibad-agi yellan di srid, ma ulac ugur a gma-tneɣ Lmajid, si ce n'est pas trop demandé, acku maɛlic ad d-nettɛawad, akka ad d-nettɛawad, parce que llan lɛibad ad d-yali tura, yiwen ad iceggeɛ awal i wayeḍ, donc dagi bɣiɣ ad k-ṭelbeɣ kan a gma-tneɣ Lmajid, ma ulac ugur, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Luṭfi, ɣef wayen akk i d-tenniḍ. Tanemmirt-ik s waṭas. Tanemmirt-ik i keččini i d-yegren tiɣri-agi dɣa tikkelt nniḍen. Ad yuɣal wawal i wetma-tneɣ Tamusni d Tafat, azul fell-am a wetma, ansuf yes-m, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kemmini i d-yulin i yellan gar-aneɣ, xas akken izgelli aṭas i tesɛeddaḍ diɣen di srid-nni n Nassim, aṭas n wakud. Tanemmirt i kemm-id-yettaken deg wakud-im, i kemm-id-yettaken afud diɣen i warrac-agi-ni, deg mi bdan tikli kemmini teddiḍ-d yid-sen di sridat. Tettakeḍ-asen-d afud, yernu d yiwet i iqeddcen akken iwata lḥal, ama deg useṭṭa n tmetti, ama deg wannar. Ad kem-in-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m a wetma-tneɣ Tamusni n Tafat, ma yella d acu ara d-tiniḍ, ma yella d acu ara d-ternuḍ i wayen akk i d-nnan watmaten-nneɣ. Asawaḍ ar ɣur-m a wetma. Azul a gma Maǧid, tikkelt tis snat, azul i watmaten yellan dagi, azul i wid ad d-ittabaɛen akk srid-agi. Tanemmirt imi xas akka teɛyiḍ, après un voyage txedmeḍ-d akka srid am wagi. D tidet atmaten-nneɣ, yella wi yeldin micro-ines. D tidet, cwiḥ ad d-iniɣ akken i tikti-nni. Voilà, d tidet atmaten-nneɣ, nettak-asen afud, mais tuget n tegnatin d nitni i ɣ-d-ittaken afud. Nekkini j'ai remarqué ça, d ayen i yi-yeswehmen aṭas, aṭas. Ass-agi ɛyiɣ am acemma, am akken ruḥeɣ, am akken mazal quand même liḥala n tezmert-iw mazal ur d-uɣaleɣ ara akka am zik. Aql-i tedduɣ kan s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Tikwal akka am ass-agi lliɣ ɛyiɣ ciṭuḥ, mais quand même, d nutni i ɣ-d-ifkan afud, d nutni, ladɣa taḍsa-nni, ladɣa anecraḥ-nni, ladɣa tizlatin-nni n Lwennas fell-as talwit i d-ittɛawad Nassim myal tikkelt. Cukkeɣ d nutni i ɣ-d-ittaken lkuraǧ, mačči, c'est pas le contraire. Bɣiɣ ad farṣeɣ kan tagnit, gma Maǧid, imi txedmeḍ akka srid-agi. D'ailleurs, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, imi qrib ad awḍen warrac-nneɣ s amḍiq, tasɣimt n leǧnas idduklen, siège n l'ONU di Genève. Nessaram ad awḍen di lehna akked talwit akked laman, ad ssiwḍen le message-nneɣ, izen-nneɣ ar dinna, i iɣerfan n ddunit i merra. D lawan i wakken ad d-swejden iman-nsen, ad ruḥen massivement, ladɣa akk Iqbayliyen i yellan di l'Europe, Fransa, timura akk i d-izzin, d-iqerben ar lǧiha-nni la Suisse, nessaram ad d-asen s waṭas yid-sen. D'ailleurs, yelha mliḥ srid-agi i useɛlem, i wakken ad torganizim akkagi le covoiturage, le transport-agi en commun, jmiɛ ad tedduklem irkelli f yiwet n tikkelt. Ad farṣeɣ tagnit daɣen i wakken ad d-smektiɣ imezdaɣ n tamaṭ-agi n Lkebek, atmaten-nneɣ iqbayliyen i yettidiren di temdint n Montréal, timdinin akk i d-izzin, la province n Lkebek, ahat ula peut-être les provinces i d-izzin, ma yella wi umi teslef tegnit, ad d-yas azekka qbel akken ar 50 Sainte-Catherine Ouest, dinna i yella, i tella tesɣimt neɣ siège n Amnesty International, dagi di temdint n Montréal, ad d-yili un rassemblement f 11 neɣ f 12, wetma-tneɣ seg llin ad tenna-k f 11. Un petit rassemblement, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ad nɣer la déclaration-nni ara nefk i uneɣlaf amenzu n tmurt n Kanada, Justin Trudeau, i le Parlement fédéral. Atan rran-tt-id ula d Radio Canada, win ikecmen ar Radio Canada, l'article-nni ad tt-yaf dinna, ad tt-iɣer. Xedmen-d ula, ketben-d ula ɣef la marche-agi i d-xedmen warrac-nneɣ si la Bretagne à Genève. La marche-agi ara nexdem azekka, daɣen ad d-ilin yid-neɣ azekka Radio Canada durant la marche-agi ara d-yilin, durant le rassemblement. Ad partajin akked-neɣ akk tignatin ara d-yilin azekka. Donc, d tiɣri kan i watmaten-nneɣ i wakken ad d-asen. Nessaram ad d-ilin akka s waṭas. Llan wigad i d-iceggɛen des messages privés. Rriɣ-asen irkelli tiririyin, nniɣ-asen amḍiq anida, nniɣ-asen attan l'affiche di le continu ma bɣan ad ugar isallen ɣef l'adresse, la date et tout. Attan di le continu l'affiche, tanemmirt-is i gma-tneɣ Umerri aussi i d-ixedmen l'affiche tgerrez tewlaft-nni, tanemmirt-is aṭas. D aya kan i sɛiɣ a gma Maǧid ad t-id-iniɣ. Timlilit d watmaten-nneɣ azekka. Nessaram ad d-ilim s waṭas yid-wen. Tagi d yiwet akka n tikli i d-ittuheggan dagi. En parallèle akked tikli-agi i txedmen warrac-nneɣ pour la consolider, i wakken pour les soutenir aussi, i wakken ula d nekkni yellan di tamaṭ-agi n Marikan Ugafa, daɣen ad nessiweḍ tiɣri-nneɣ akk les instances-agi akk i yellan dagi, ama d Amnesty, ama d imḍebbren n tmurt-agi, ama d iɣmisen, akk les médias-agi, les télévisions, nessaram ad d-rren, ad d-fken udem, ad d-rren lwelha-nsen, ils vont se pencher ar teɣri n wegdud aqbayli ay yettidiren aṭas n lmeḥnat, aṭas n cceddat. Awal ɣur-k a gma Maǧid, ur bɣiɣ ad sṭuqqteɣ ɣef atmaten-nneɣ daɣen. Ad sen-neǧǧ ula d nutni ad d-mmeslayen. Tanemmirt a gma, tanemmirt-inek tameqqrant. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tamusni, tanemmirt-im i kemmini d-yefkan akkagini isallen-agini s ttfaṣil ɣef wayen ad d-yeḍrun azekka, ama d anejmuɛ, ama d tikli ara d-yilin azekka ɣef 11 n wass. Dɣa nekkini ad farṣeɣ taswiɛt anda ara wen-d-iniɣ azekka, u nekkini diɣen ad iliɣ di srid, ama ad nkubri ass s teɣzi n wass tikli-agi-ni, imi lliɣ dagi yid-sen, tikli-agi i yellan di Fransa, n watmaten-nneɣ ileḥḥun ar Genève. Mi d tameddit diɣen, mi ara d-taweḍ, ma d-yaweḍ unejmuɛ-agi akked tikli-agi-ni ara yilin di Montréal, ad d-iliɣ diɣen i lmendad. D'ailleurs, aql-i xedmeɣ tawlaft-agi-ni, c'est un rendez-vous pour demain. Nessaram atmaten-nneɣ, tisetmatin aɣ-itebɛen, ad ilin s waṭas, wakken-nni ad walin deg umaḍal d acu i iḍerrun, ama di Fransa, ama di Montréal. Tanemmirt-im a weltma Ḥuddu Ḥunu fell-am, tanemmirt akk i leqdic-im, tanemmirt akk i wayen txeddmeḍ i lmendad n teqbaylit. Gma-tneɣ Uccen Amsedrar, ad s-nini azul fell-ak, ansuf yes-k a gma, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, a gma-tneɣ Uccen. Azul fell-ak a Maǧid, azul i wid yellan akka di lgest, azul s kra n wid d-isellen. Tanemmirt imi ɣ-tefkiḍ awal. Tanemmirt i Karim i d-iɣran amisaj-iw. Ku d-iɣra ara Karim akumantir ur d-ttaliɣ ara. Oui, tanemmirt daɣen i teḍsa kečč a Maǧid. Bon, ahat aṭas ad tt-ifehmen belli que c'est une question bête mi d-uddreɣ akka tikli-agi, mi d-uddreɣ s la Grèce, parce que nekkni s Leqbayel nettwali kan la Grèce am akken d ḥerraga d wid iḥeṣlen kan. Imi tt-id-steqsaɣ, c'est pas une question bête parce que ẓriɣ acu d-qesdeɣ, aṭas ahat ay d-ifehmen. Neẓra belli llan Leqbayel i yellan dagi, sɛan lekwaɣeḍ, sɛan leḥḥun, ttcirculin, llan même di tikti-agi n l'indépendance. Justement, ɣef wacu i d-fkiɣ asteqsi-agi, ad nẓer est-ce que llan, mačči wakken ad dduɣ nekkini ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Bon, mačči d aqerru i yecqan nekkini, ur ttedduɣ ara, ẓriɣ. Mais llan lɛibad i yesɛan lekwaɣeḍ, ahat bɣan ad ddun si tmurt-agi n la Grèce. Aṭas i yellan Leqbayel dagi, réussin, c'est des bourgeois dagi di tmurt-agi n Leɣriq. Xas ur ṭṭuqten ara, xas ur ffren, ur neẓra ara. Mais nekk i yettɛicin dagi, chaque fois, yal ma iɛeddi ssmana, ttdikuvriɣ-d imdanen i yellan dagi, sɛan le pouvoir, akken ara d-nini, ṭṭfen amkan-nsen di tmurt-agi. Llan wid, d'ailleurs, i yellan akka, qqaren-d gar tacciwin kan d imeɣnasen i timunent. Bɣiɣ ad ẓreɣ ass-agi ma llan, ma nleḥḥun azekka, ma nleḥḥun ar tikli-agi neɣ ala. Mačči i wakken ad sneqseɣ di lqima n yiwen neɣ ad d-iniɣ yiwen, mais amdan iḥemmel ad yesteqsi, ad iẓer tidet. Dagi kif ad d-steqsiɣ a Maǧid a gma, c'est pas une question bête, hein. Wid i yellan, balak kečč a Maǧid, neɣ wid d-isellen, la majorité i yellan dinna di Fransa, ur ẓrin ara, mais wid d-iɛeddan seg ubrid-agi ẓran acu d-qesdeɣ. Yella wayen yellan. Mazal akken, akka k-qqaren di ddunit-agi, akken tessneḍ ur tessineḍ ara, akken découvriḍ, mazal découvriḍ lecɣal. Llan wid yellan qqaren nekkni d imeɣnasen i tmunent, wwin isem d cciɛa s timunent-agi, ur neẓri ara ass-agi, est-ce que ad lḥun azekka ad nruḥen neɣ ad qqimen kan dagi ad ttzuxxun syagi, ttprofitin s wid d-yusan ḥerraga akken ad awin idrimen-nsen. Tfehmeḍ-iyi-d amek a Maǧid, c'est pas une question bête. Tanemmirt-ik, a Yuccen. Ssarameɣ ma din i la Grèce ahat ad d-ilin wid ara d-iruḥen, ama si Kuryas, ama s ttawilat nniḍen. Ma d nekkini, a gma-tneɣ Uccen, ula nekki werǧin, isridat-inu werǧin ttihiɣ. Ḍsiɣ-d axaṭer Karim yerra ddehn-is, ḍsiɣ-d ɣef Karim. Nekkini, a gma-tneɣ Uccen, werǧin ttihiɣ di sridat-inu. Sridat-inu, je suis ahat dans la vie réelle. Dans la vie ttqeṣṣireɣ, ttnecraḥeɣ ayennat, mi di sridat, kra n wayen ara t-id-iniɣ qqareɣ-t-id seg wul-iw, ma ḍsiɣ-d akkenni twalaḍ-iyi-d ahat cmumḥeɣ-d ciṭuḥ, ɣur-t ay atmaten ad tfehmem akken nniḍen, cmumḥeɣ-d imi Karim yerra ddehn-is ar les commentaires nekk ur t-walaɣ ara, tout simplement. Non, ala, ala. Ssarameɣ a gma-tneɣ uccen, suref-iyi kan ad kemmleɣ deg wawal-iw. Ssarameɣ ad d-ruḥen i rebɛa tɣemmar n ddunit ar Genève. Ssarameɣ ad d-ruḥen i rebɛa tɣemmar n ddunit ar Ottawa. Iqbayliyen akk ad ten-id-yuɣal wul. Iqbayliyen diɣen i yeqqaren d imunanen di la Grèce, ssarameɣ, yernu dagi l'Europe ay atmaten, d awal kan i t-id-iwwin wayeḍ, dagi l'Europe tzemreḍ ad tvoyageḍ par avion 50 euros. Ad tdiplasiḍ di tmurt ar tmurt. Ad truḥeḍ syagi ar Merruk 60 euros. Ad truḥeḍ di l'Espagne ar Fransa 100 euros. Alors, icebba-yi Rebbi tikwal dagi i yeɣlay ad tdiplasiḍ département ar wayeḍ, wala ma truḥeḍ di la Grèce, neɣ truḥeḍ di l'Italie, neɣ truḥeḍ di la Suisse. Alors, ssarameɣ Iqbayliyen yellan di la Grèce, la d-nger tiɣri, à l'occasion imi i d-tewwiḍ awal-agi a gma-tneɣ uccen, ssarameɣ wid yellan di la Grèce, wid iḥemmlen timunent, neɣ iḥemmlen taqbaylit, neɣ iḥemmlen amennuɣ ɣef teqbaylit, ssarameɣ ad d-ilin 27-agi-ni, dagi gar-aneɣ, ad d-ilin yid-neɣ, ahat ad sen-tefk tegnit ad sɣezfen amennuɣ-nsen, xas akken i beɛden di la Grèce, ahat yella ciṭuḥ umecwar, ssarameɣ ad d-ilin gar-aneɣ, ssarameɣ yal aqbayli deg umaḍal ad d-yerr i tiɣri-agi-ni i d-yerran watmaten-nneɣ, ama d wid ileḥḥun, ama d tiwaculin n yimeḥbas, ama d imeḥbas-agi i yellan d imekraf. Voilà, alors ay atmaten, ma ulac uɣilif nekkini, win yecban, werǧin zemreɣ ad ḍseɣ ahat ɣef umdan, neɣ ad tihiɣ, neɣ ahat ad ḍseɣ s, amek akka ad d-iniɣ tura, s ustehzi. Alors, a Maǧid, voilà. A Maǧid, suref-iyi, astehzi akked ttiha mačči kif kif, xaṭer nekkni ttiha s teqbaylit tesɛa lmeɛna, astehzi yekka-d si taɛrabt, d lḥaǧa nniḍen. Nekkni nettihi normal, d'ailleurs nekk d axxam n ttiha i d-ifkan, nettihi yakk akken ad neḍs, akk ad d-nesduqqes atmaten. Kem i d-nniɣ awal-agi mačči kečč i d-qesdeɣ. Non, awal-agi mi d-nniɣ d la Grèce, xaṭer nezmer ad nehder abrid-agi, xaṭer tura ma ad nehder ɣef wigad i d-yenfan, i d-ruḥen ḥerraga, wid yečča lebḥer, la Méditerranée, ama si Wehran, si Merruk, d tamsalt, ama d wid i iruḥen si Ṭṭurk, ad nehder wid yellan di Ṭṭurk ass-a, wid yellan di la Grèce, wid yellan di l'Albanie, wid yellan di la Bosnie, wid yellan di la Croatie, wid yellan di la Serbie, wid yellan di la Bosnie, aṭas n Leqbayel i yellan ttbeznizen, xeddmen d iḥerragen, teẓriḍ amek, wwin akk cciɛa s yisem n teqbaylit, akka d aqbayli, ttruḥun-d des fois, ma asen-d-ihwi, ttruḥun-d à les rassemblements, akka i yellan ɣef teqbaylit. Asmi tserreḥ teswiɛt, tura mi teḥreṣ ur d-banen ara, din akka bac ad xedmen kan le commerce, le business-nsen, ɣef acu i d-tesqas aseqsi-agi-nsen, est-ce que ad d-banen ass-agi neɣ ur d-ttbanen ara, xaṭer tteffren akk udmawen-nsen, d uffiren akk, ahat tfehmem-iyi-d. Ur lliɣ ara d win i iḥemmlen ad ḥemmleɣ la zizanie, mais ḥemmleɣ ad iliɣ direct, ḥemmleɣ ad sqerdceɣ timsal, ad steqsiɣ, ad fehmeɣ acu iḍerrun, iwacu aya, iwacu aya, iwacu ad d-inin nekk d aqbayli, nekk akka, mbeɛd taggara ad trewleḍ, ad tjemɛeḍ kan i lǧib-ik. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Aṭas i yebzenzen, i iceggɛen atmaten-nsen dagi, di lḥerraga-agi, iceggɛen atmaten-nsen, même ar lmut. Wis ma ad nekcem di le sujet-agi, s yisem n teqbaylit-agi, s yisem même l'indépendance, i iceggɛen atmaten-nsen ar lmut, ass-agi ur d-ttbanen ara. Dagi di la Grèce llan aṭas i tt-id-ilɛeb les indépendantistes, ččan swan, sɛan lekwaɣeḍ, ttruḥun ttbeznisen, ttawin-d les passeports akked les fausses cartes, ttznuzun-tent dagi i wakken ad awin cciɛa, iḥerragen s 3000, 4000 euros, après ma d-taweḍ tizi n leḥris, anda i ilaq ad banen, anda i ilaq ad bedden à les Nations Unies, regglen parce que sɛan akk des affaires, tfehmeḍ-d a Maǧid? Semmeḥ-iyi kan a Maǧid, une minute a Maǧid. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ay atmaten, ma ulac ugur, amennuɣ-agi-ni ur d-iggur ara ar yiwen d uffir neɣ d ayennat, mačči d aɛekkas akka i d-ɛekseɣ neɣ d akunṭrari akka d-kunṭrari a gma-tneɣ uccen. Nekkini ssarameɣ aqbayli mi ara d-iruḥ ar umennuɣ ad d-iruḥ s wul-is, ad d-iruḥ avec sa propre volonté. Ma yella d afurṣi ad tfurṣiḍ yiwen, neɣ d aḥras ad tḥerṣeḍ, neɣ ad s-tiniḍ keččini d uffir, neɣ keččini ilaq ad d-tefkeḍ l'identité-inek, neɣ keččini ilaq ad tiliḍ, wagini amennuɣ-is ur yessawaḍ ara. Ssarameɣ iqbayliyen ad ruḥen ttwaqenɛen, ils sont bien satisfaits s umennuɣ-agini, axaṭer ma yella d win akkenni ara d-iruḥen s lḥers, azekka ad k-yeǧǧ i tlemmast n ubrid. Amennuɣ-agi diɣen ur t-yefki ara Rebbi, neɣ ur t-yefki ara lḥal i yal yiwen, i yal amdan, axaṭer amennuɣ-agi yettekk-d seg wul, deg wallaɣ, ma yella ur tesɛiḍ ara, amennuɣ-inek ur yessawaḍ ara, ur d-irni ara taḥejjurt-nni i nessaram ad tt-id-nernu i teqbaylit. Alors, ay atmaten, nekkini n win i yi-yecban, ssawaleɣ-d ad ttikkin yemdanen deg umennuɣ-agi-nneɣ, ad ttikkin seg wul-nsen, ad ttikkin avec, s wallaɣ-nsen, avec leur propre volonté, mais ma yella akken nniḍen, ulac taḥjurt-nsen, ur tettali ara, ur d-rni ara, ulac anda ara naẓ ar zdat. Ssarameɣ Iqbayliyen, Awal aneggaru, ad gezmeɣ awal s tamment, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ilaq i ttɣilar d débat, a gma-tneɣ uccen, ma ulac uɣilif, ilaq ad mačči d débat. Non, d awal kan ad k-d-rnuɣ tura, Maǧid, suref-iyi ad gezmeɣ awal s tamment. Oui, je suis tout à fait d'accord akked-k. Nekk mi d-nniɣ ccɣel-agi, fehmeɣ-k-id, aql-i akked-k d'accord à 1000%. Ur k-d-nniɣ ara ad ḥerṣeɣ win yefren neɣ acu. Les hypocrites kan, wid yessexdamen taqbaylit i lmanfaɛa-nsen kan, xaṭer akken i nesɛa wid yellan di tmurt ssexdamen taqbaylit i lmanfaɛa-nsen, i nesɛa même di lɣerba-agi, llan dinna di Hollande, di Fransa, i d-yetteffɣen, teẓram-ten, i yellan dagi deg umukan-agi yettwafren, ulac aṭas n Leqbayel, i yellan profiten seg watmaten-nsen, znuzun atmaten-nsen, ceggɛen-ten ar lfinga, ttṣunkisin fell-asen des milliers, des milliers d'euros, s yisem umennuɣ n teqbaylit, à la fin, mi d-yewweḍ lawan n ṣṣeḥ ilaq ad d-banen, ttaɣen akk ṭṭerf. Surfet-iyi ma ḍelmeɣ, awal-iw ar da, ad ken-ǧǧeɣ di talwit, afud igerrzen i teqbaylit. I iceqqan ass-agi mačči d uccen, mačči d Karim, mačči d Malik, mačči d Tamusni, mačči d Karim, mačči d Mass Mekdad, mačči d kečč a Maǧid, i ɣ-iceqqan ass-agi d taqbaylit. Iḍ ameggaz fell-awen. Tanemmirt-ik ay uccen, tanemmirt-ik deg wakud-ik, tanemmirt-ik gar-aneɣ. Gma-tneɣ uccen, gma-tneɣ Malik yebɣa ad d-yernu awal. Gma-tneɣ Karim diɣ yebɣa ad d-yernu awal, ulac ugur. Ur ẓriɣ ara anwa ara d-imeslayen deg-wen, ma d Karim neɣ d gma-tneɣ Malik. Ssawaḍ ar ɣur-wen. Vas-y, Karim. Vas-y, a Karim, vas-y, awal ar ɣur-k a gma. Tanemmirt a Malik. En fait, kan bɣiɣ kan ad s-d-iniɣ i wuccen, ouais, walaɣ le commentaire-inek, ẓriɣ, la Grèce ainsi de suite. Kan bɣiɣ ad k-d-iniɣ i wuccen, llan les lives. Wagi tura i d-nexdem, teẓriḍ d acu i d le but-ines. Ayen akka d-tenniḍ ar kulli-kit, oui, j'aurais aimé ad nexdem un live, ma ad nehder ɣef lecɣal-agi, y a aucun souci, normalement ur ttilin ara. Tis snat, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ay uccen, wigad nebɣa ad d-ruḥen ar Genève, ar wayen akka nxeddem akk akkagi, ufan ad d-ruḥen kan s wul-nsen, yella d axeddaɛ, neɣ yella d amakar, neɣ ad d-iruḥ s wul-is, c'est-à-dire d taqbaylit-nni-ines, d nnif-nni-ines i t-id-yewwin. Ma d agella ad d-iruḥ parce que ad yagad ad as-iniɣ ɛawneɣ-k, neɣ ad as-iniɣ iɛawen-ik umussu, neɣ wigaden irkelli-k-id, ur ttkal ara fell-asen, ay uccen. Ttkel kan ɣef yiman-ik, yenna-yak-d wul-ik d uqerruy-ik, ruḥ, ruḥ. Umbeɛd, tebɣiḍ ad testeqsiḍ ma yella ukud ad tedduḍ, ma yella akken ad tessuseḍ lḥala, pourquoi pas. Neɛm ulac, nekkni nebɣa d wigaden i d-isett wul-nsen, akka am nekkini, mi kkreɣ ad ruḥeɣ, ulac wi d-yennan, d nekkini i d-yekkren s yiman-iw weḥd-i ad ruḥeɣ. Ad xedmeɣ ayen ara xedmeɣ, le reste après, je m'en fous, hein, ḍrant fell-i, neɣ ddiɣ-d, neɣ ur ddiɣ ara, neɣ ur yi-d-qeɛɛer akk lmeɛna akk. Donc, tura akka gas, ay uccen, mec akka t-id-tiniḍ akka, am akken as-inin, ah, atan tura daɣen, ikit, wayen ad d-ihedder akka, ɣef wagi, ɣef wagi. Ur nebɣi ara akk lecɣal-agi pour l'instant. Nezmer ad nehder fell-asen, t'inquiète pas, ay uccen, nnan-ak, ayen akken txedmeḍ, tôt ou tard, tôt ou tard ad txellṣeḍ. Ayen akken tesxeṣreḍ, tôt ou tard daɣen, ikit akka i d-ilḥeq, ama mačči dagi, anda nniḍen, t'inquiète pas. Donc, nessaram kan ad d-rgagin wulawen f ayen akka iḍerrun akka, ɣef imeḥbas-agi, ɣef tlawin-nsen ara ttawin, iḍelli di Bgayet i sen-nnan interdit la robe kabyle. Nebɣa kan ad d-akin Leqbayel akken ad d-nerr taqbaylit, tamurt taqbaylit, s amkan-is, point. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Malik, tanemmirt i Karim a gma, tanemmirt akk i wayen d-tenniḍ, ḥuddu ḥunu fell-ak. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Malik, suref-aɣ ahat, yella ciṭuḥ leɛḍil. Asawaḍ ɣur-k a gma-tneɣ Malik. Ulac uɣilif a gma Maǧid, ulac uɣilif. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen wawal par rapport à la Grèce, d aya. Ur ttɛeṭṭileɣ fell-awen ur ɣileɣ. Nekkini les informations i sɛiɣ, neɣ les contacts i sɛiɣ d imeɣnasen-nneɣ i nessen depuis 2001, hein, abeɛda gma-tneɣ Muḥend Tacraft, neɣ gma-tneɣ Mexluf Awaḍi, neɣ gma-tneɣ Ɛacur n Tifra, neɣ gma-tneɣ Lbacir n Wad Amiẓur, neɣ weltma-tneɣ Dihiya n Bgayet, Dil. Nekki ẓriɣ gar-asen imeɣnasen-agi, ẓriɣ belli Muḥend ad yili gar-aneɣ i Genève, ẓriɣ belli Mexluf ad yili gar-aneɣ, wiyaḍ nniḍen ur zmiren ara ad ilin. Mais ma yella yiwen ur yezmir ara ad yili, ça veut pas dire que mačči d ameɣnas, parce que imeɣnasen-nneɣ aṭas yid-neɣ i nella, d'ailleurs, c'est heureusement, hein. Mais ilaq ad nẓer diɣen akken aytmaten d akken mkul yiwen seg-neɣ amek, wa yesɛa ixeddim-is, wa yesɛa tilufa-ines, ur s-ifkin ara afud i wakken ad yili. D'ailleurs, déjà, d-iɣli d ass n lǧemɛa, aṭas n lɛibad ur zmiren ad ruḥen parce que d ixeddamen, sɛan des responsabilités deg lxedma-nsen, c'est normal. Mais par rapport à la Grèce, nekkini, je confirme tout de suite belli gma-tneɣ Muḥend Tacraft, qui est un militant d aqdim. Nekki personnellement ssneɣ-t depuis 2001, nella nekki s daxel n umussu n leɛrac à partir de 2001. Et après, on a intégré le MAK à partir de la création du MAK, on est à l'intérieur jusqu'à aujourd'hui. Ayen iqeddcen medden, nekkni ur d aɣ-tewqiɛ ara lmeɛna d acu i ixeddem yiwen, ma d amaṣun, neɣ d amanuvr, neɣ d le directeur, neɣ d l'avocat, neɣ d le juge, neɣ nekkni d imeɣnasen. La vie privée n lɛibad, ça nous concerne pas. Nekkni d imeɣnasen, aql-aɣ daxel n umennuɣ. Amussu n ufran iman n tmurt n Leqbayel yesɛa le règlement intérieur-ines. Kra n win, kra n tin i yettqadaren le règlement intérieur de notre mouvement, eh ben, il est militant, s lqedr-is. Umbeɛd, la vie privée n lɛibad, ça nous concerne pas carrément, hein. Maca, ma yella yiwen i iqeddcen, wagi ad t-id-iniɣ gar tacciwin, et je précise, ad t-id-iniɣ gar tacciwin. Ur ttrépondiɣ ara après derrière par rapport à ce point. Win yebɣan ad nehder ɣef annect-agi, ad nehder anda nniḍen, parce que ass-agi, le direct-agi, il est bien organisé. C'est un direct n Teqbaylit TV. Gma-tneɣ Lmajid qui est animateur, iman-nni, tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic-ines. Maca, ad d-iniɣ kan awal-agi, ma yella imeɣnasen-nneɣ walan kra n umeɣnas i yellan daxel n umussu, iqeddec s yisem n umussu, i wakken ad ixdem iṣurdiyen, neɣ i wakken ad iceggeɛ atmaten-nneɣ ɣer wayen n diri, neɣ i wakken ad ixdem ayen n diri i watmaten-nneɣ, ssarameɣ d akken ad aɣ-d-contactim en privé, i wakken ad d-naf des solutions i lɛibad am wigad-agi, parce que ma yella lɛibad qeddcen s yisem n umussu, xeddmen ayen n diri, nekkni, on va les condamner et on va les arrêter carrément, i wakken ad nesseḥbiber ɣef aɣref aqbayli. Wagi, c'est un point de non-retour, hein. C'est pas ayen, nekkni amussu, on est là pour continuer le combat, pour libérer la Kabylie et pour y aller de l'avant et construire un État kabyle digne de ce nom. Alors, ma yella kra n win i iqeddcen i wakken ad iččar leǧyub-is, neɣ i wakken ad ixdem ayen n diri, i wakken ad iččar leǧyub-is f uɛrur n umussu, ttxil-wat ay atmaten, siwḍet-aɣ-d lexbarat-agi-nni, i wakken nekkni ad nẓer d acu i ilaq ad s-nexdem i lɛibad-agi-nni. Ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet, ad fakeɣ s la phrase-agi. Ma yella wi yebɣan ad d-iruḥ si la Grèce, parce que yebɛed lḥal quand même, je crois que ur ttruḥun ara s tvoiturin, ça veut dire ils vont venir avec des autres moyens de transport. Eh ben, i watmaten-nneɣ i yellan deg la Grèce, gma-tneɣ Muḥend Tacraft, il va venir. À part ma yella kra i d-yeḍran deg sya gar wass-nni, ben, c'est normal, aql-aɣ di ddunit, ulac anwa i izemren ad yassuri iman-is deg sya gar azekka neɣ deg sya gar slazekka, d acu i izemren ad as-d-yeḍru deg lɣerba-agi. Gma-tneɣ Mexluf Awaḍi aussi ad d-yas, Ma yella d gma-tneɣ uccen, ma yella kra n lexbarat i tebɣiḍ ad d-tiniḍ neɣ ad d-tefkeḍ, eh ben, je t'invite ad yi-d-tceggɛeḍ deg le privé, ad nemsawal, ad nqeṣṣer, ad nehḍer, ad naf des solutions, ma yella kra iɣeblan i yellan, ma d ass-agi-nni aql-aɣ nhedder ɣef imeɣnasen-nneɣ n tlelli i yetteddun acḥal n wussan-agi-nni, i yefkan di lweqt-nsen, i yeǧǧan tiwaculin-nsen, i yetteddun, ça veut dire, ay atmaten, ilaq ad nili solidaires, ilaq ad nili concentrés sur cette action noble, hein, i wakken ad neddut ɣer zdat, ma d iɣeblan i yellan, en tout cas,